Muy buenas, ¿cómo están? Hoy quiero traerles un pranayama, ¿sí? Se llama Brahmari Pranayama, es la respiración del sonido de la abeja. Y como todos los pranayamas tienen muchos beneficios. Este especialmente ayuda mucho cuando tienes ansiedad, cuando sufres de ansiedad, cuando tienes el nivel de estrés un poco alto, te ayuda a calmar, a sentirte más en balance. Y también si se mantiene su práctica durante 2 meses, cada día, mínimo 3 minutos, máximo 7 minutos de esta práctica, los maestros dicen que puedes llegar a escuchar ahí tu voz interior, tu voz esencial. Es verdad que al hacer este sonido continuo, los pensamientos mentales van disminuyendo, o sea, es como que entras en un estado de calma. Y cuando estás en un estado de calma, empiezas a sentir y escuchar otra voz que no viene de la cabeza, ¿no? Que viene desde otro lugar, desde tu esencia. Así que te invito a que puedas practicarlo cada día y te voy a mostrar cómo se hace, ¿sí? Se puede tapar los oídos, los ojos y la boca o simplemente tapar los oídos, ¿sí? Si no quieres o si te cansa por ahí mantener los dedos en la boca y en los ojos, ¿sí? Puedes hacer directamente oídos, presionas y ahí cuando presionas, inhalas y empiezas a hacer el sonido de la abeja. Ahí cuando terminas la exhalación vuelves a inhalar, vuelves a hacer el sonido. Es importante que el sonido venga desde esta parte y no desde la garganta, ¿sí? Porque si no las cuerdas vocales se pueden ver molestas, ¿no? Entonces el sonido se siente y la vibración se siente acá en los labios y en esta parte, ¿sí? Si sientes en la garganta, relaja esta parte, tienes que relajar esta parte, no es de aquí de donde viene, ¿sí? Y tráelo acá, a la parte de los labios, de la boca, ¿sí? Entonces inhalas. Y así durante 3 minutos mínimo, ¿sí? La lengua la puedes poner antes de llegar a los dientes, la punta de la lengua presionando la parte de arriba, ¿sí? Eso también ayuda a la concentración y a activar la respiración mejor, ¿sí? Bueno, que disfrutes de esto. Cualquier pregunta, cualquier consulta, me puedes escribir aquí abajo. Dale like y comparte para aquellos que crees que le puede venir bien esta respiración, ¿sí? Un abrazo grande, nos vemos prontito por acá por el canal. Adiós.